Jor twi thanda ya diba? Tabuk o bosor to complete. Ek sapta ba 10 din swrwng kha. Mane chwngno tam sanai do, chwng onek nasingwi tongkha. Je lama pai tongmani, abono puila chali khainai. Hwnkhe abo pore o Brahma Kundu, duita BKR ni jaga. Hwnkhe khoroksa wng phai kota jora. Borok actually santha borok para tongo hinwi sai simi na, actually kok sai, omo hai system. Khe chwng bo to yango block rogo malaio, panchayat rogo. Na, ang bo saimaya. Saimaya. Borok bo siniwa. Bo to mo se saimaya. Bo sinna bo sinma ek nong. Sinma sinma si. Twi ni biyal. Tabuk chini o Uttor Kamuksora je 1 number ward, ani Bidhan Sabha, Simna Bidhan Sabha. Tini o jaga bigoto 25 bosor CPM sorkar rajotto khai thangkha, kintu o jaga tabuk swk jora chini lama tei twi oro manthokya. Borok dungur twi ekdom kinar kinar ni twi no naharwi borok o twi choroijak no tei o twi hamya rok no borok abono khogwi borok nijini ri bai sakhi borok nwnglai tongjago. Bigoto 25 bosoro tabuk swk jora chini protinidhi wngwi thangkha o Simna elakani, jemon MLA, montri bo wngwi thangkha, kintu o parao borok kaphaiya kho, twi bo bebosta kharimaya kho, tei chini lama bo oro bebosta khaiya kho. Hwnkhe omono ang tini borok nuhunwi ang tini oro phaikha je chini o kamino naiphaidi, chini o kami bo jwngjalo tong. Chwng 25 bosor wngkha swk kwcham, chini oro kebo phai naiphaiya, kebo chini o somosya no somadhan khaiya. A bagwi ang tini oro sokphaikha bo lukurokni koimung bai. Tei o lukurokni je koimungno ang ani niji sai baithang ang tini nukha je bongni lama kwrwi, bridge kwrwi, bridge se kwrwi hwnkhe bongni oro twi bahai khe phainai. Hwnkhe o borok je dongor beserni je twi nahar nungwi tongmani a twi sitra, obono ang somadhan khainai. Tei lukurokno ang aswkno koina muchungo je nongni je kunu jaga jodi somosya tongkha hwnkhe sahordi, ang phainai nongni je somosya no somadhan khainai. Ang Modi ji ni worker, ang Modi ji ni netritwo o ang nongni samung no ang khlainai hwnwi ongkhorkha. Tini nongni samung je kunu jaga besep tongo, ang abono somadhan khainani chesta khainai, jeswk mano aswk khainai. Hambai. Bo bo thaio tini omde hai khe hapjaknai, bo bo kami rogo hapnai. Tini o tabuk omo Kamuksora 1 number ward o hapkha, tini oro dui tinta para hapkha. Ang age ayang thangkha, Esrai phaijing thangkha, Esrai para ni amo somadhan wngkha. Tabuk tongkho tei yang Uttor Dosgoria ambo somadhan wngwi tongo. Tei yango tabuk Modibari to Ratanpur o lama somadhan wngkha, wngwi tongo o bosorono tabuk soling wngwi tongo. Hwnkhe amo chini carpeting wng thanai, o bosorni bising wngwi thanai. Hwnkhe je kunu somosya, simnani somosya ang khlaina chesta khainai. Hambai joto.